Sore pakaj yut may tikn. Odo bin duksukt. Die Blöcke auszugeben. Für mehr Kopffreiheit. Heidi sagt, wir machen da ähnlich. Dann nehmen wir wieder Balken her und Slabs. Aber grad ein bisschen anders. Oder mit Treppchen nimmer. Ja, pass auf. Was hab ich dabei? Limestone Slabs. Ich glaub, die nehmen wir wieder her, oder? Das heißt, außer mit den Slabs. Limestone Slabs. Dafür muss ich allerdings, warte mal. Den Limestone Wall mache. Hey, wenn du Platz hast. Mei, du hast doch keinen. Hey, Lumpe. Verlaufe. Ich such den Weg. Der Weg in die Hölle. Du Schwein. Oh, das ist nur für den Oakstone. Oh, Scheiße. Da kommt das nächste Kammerl. Also drei haben wir noch. Und Schwein, möchtest du was? Gerfer. Jawohl. Es gibt die Watschen. Für jedermann. Da gras ich noch meine Ressourcen ab, gell? Den gras ich ab. Ja, pass auf, laut Plan kommt dann da meine Küche einer. Ich mein schon, oder? Da eine Küche. Und da rum mein Hygieneraum. Also ein Bad oder so. Denk ma schon. Und da erinnert kommt dann der große Versammlungsraum. Aber meine Decke, ja, pass auf. Du bist ja da mit die Stunde. Also, ich Depp, Stunde hab ich schon. Mein Slab brauch ich. Limestone Stair. Hat welche dabei? Nicht, gell? Hol mir ein paar. Und Slabbies. Da mehr Slabbies. Und die Treppchen, sie eilen in der Not. Hey, da passt schon. Und wieder Blut. Ja, pass auf, Mann. Treppchen brauch ich. Dann brauch ich Slappys. Und wahrscheinlich wieder meine Balken, oder? Wie schaut das aus? Hebt die da ab? Warum ist der rot? Ja, weiter. Oder möchtest du? Bei Treppen sitzen? Also fünfmal Wind und de Balken. Ja gut, geht schon. Das geht aus. Der sollte machen da einen weißen Rand, oder? Wenn der ausgeht. Wie hat das gemacht? Den mach ich ja so. Mit der Rohrzang. Anders checkt das nicht. Dran vorbeibaut. Aha. Das war ein schmieriger Trick. Möcht ich dann so mache. Und dazwischen drin mal wieder zuzimmern. Bei der Tor schrägen, da noch rum. Oh, die Balken sieht ma. Ja gut, sieht ma. Da muss ich das auch sehen. Aber da brauch ich ja Ecken. Damit ich drumherum komm. Also mindestens viermal. Bei der Trepp brauch ich mehr. Einiges mehr. Ja gut, passt ja nicht. Alter, dort ein Eckchen. Aber, oh Gott, das passt doch gar nicht zusammen. Soll ich speiben oder was? Das muss ma anders setzen. Ja, das passt a. Un mein Bolken, wo zieh i den hi? Gleich mitten durch, ja? Sehn ma schon. Pass auf, egal, passt. Ändert ma so hier. Un weiter geht's im muntern Gehupse. Aber 19 Stück, langen die. Kann knapp werden, aber kann gehen. Un wieder, das passt. So, pass auf, die Steiner da können bleiben. Die jucken koan. Weil da kommen dann die Slabs drüber. Aber an Bolken wollt i a noch haben. Möcht den da setzen. Da muss ma aber e bissel ziehen, gell? Sonst schaut's bescheuert aus. Oder möcht den auf die Linie ziehen? Pass auf. Gib mir den hier. Wenn i das so mache, tu i Eckerl rein. Treppen brauch i. Mehr Treppen. Bin ein Treppensüchtiger. Pass auf, Mann. 100 Hände voll. Pass auf, Buam, den muss i ausprobieren. Oh Gott. Ja, der müsst, wart einmal. Wie du dran? Der gehört dann halt wieder nit. Der muss dann da her. Siehst du das? I sag dir, das mach i. Pass auf. Da ein Balken. Und den kriegt ma hinten. So, bringt en bis do her. Und auf der Seite das Gleiche. So, dann so. Treppen aa schon, oder? Ich glaab, do brauch ich vii Treppen. Wo nur e paar. Und Limestone brauch ich mehr. Ja gut, dann hab ich genug, gell? Der Mann, der geht ja bestimmt nicht aus. Und egal. Bei der braucht Slips, oder? Ich glaab, 92 wern net gelangen. Hinten und vorn net. So muss des ausschauen. Ja, do passt des. Also, do sieht schon gut aus. Für e Lager zwar e bissel viel zu fein, gell, aber is ja wurscht. Auge is damit, oder? Oh, des passt, ey. Wenn ich des nochmal unterteilen. In vier Viertel. Beziehungsweise sechs Viertel. Wobei, sehen wir schon. Alter, des passt. Des passt, ja? Und wieder mal Treppenmarsch. Oh, die depperte Kisten do, do fahr ich immer drüber, gell? Und ich glaab, neben dem Bunker sollte ma noch e anneres Bauwerk anfangen. Zwecks der Abwechslung. Net, dass ma grad im Bunker rumwerkelt. Nickerl. Do, Nickerl. Die do hier. Und do hier. Erstaunlicherweise geht der gut aus, gell? Meistens geht der nit aus. Theoretisch könnt ich sogar eine Deckenlampe mache, oder? Wobei die so Sinn macht. Ja, außen drum kemmen dann wieder Kisten für ein Lager. 30 Slabs, langen die? Was hast du gehabt? Okay, Leut. Die Decken fertig fürs Lager. Aber so, man hat da mitten. Da haben wir 17. Das hat 8, die hab ich mitten, oder? Nein. Da nein. 17 und 18. 18, oh Gott. Das hat keine Mitten. Also ich mach's so. Ein Doppelbalken. Schaut das gut aus? Aber grad außen, gell? Einmal da, noch einmal da. Das heißt, man müsste da die so mache. Natürlich durchziehen. Pass auf, dann brauch ich da wieder Eckerl. Zwei Treppchen. Moment, der gleiche Scheißdreck. Und, was sagst denn? Ich sag, das passt. Also, meini schaut a bissel gar gleich aus. Bei dem Eckerl. Ein zweites Eckerl. Der bleibt weg. Die do her. Okay, bumm, wir haben's. Die Decke steht. Ja, man könnte ja. Die Gaslaterne hernemmen. Bei der drei Platz. Langt des vom Licht, ja? Net ganz, gell, aber das kriegen wir schon noch hin. Das hab ich da im Eck. Mit der Säule um. War geschickt, oder? Oh, Ladies, langsam wird's doch. Pass auf. Muss man sitzen. Da geht das schön aus. So, dann fehlen mir im Grunde grad noch Kisten, oder? Aber Kisten tu ich grad. Auf die Seiten und auf die Seiten. Moment. Ein Türchen.